Ministériu Edukasaun selebra loron konsulta populár 30 de agostu, liuhusi atividade sertame nasionál ne'ebé ho tema Educação é Lugar de Esperança e Transformação ba Sidadaun. Atividade sertame nasionál ne'e realiza iha sesta-feira, loron 23 fulan agostu tinan ne'e, iha salaun INFORDEPE Balide, Dili. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares informa, atividade sertame ne'e hala'o entre estudante sira husi ensinu sekundáriu iha rejiaun leste no oeste. No konkorrente sira ne'ebé tuir iha sertame ne'e, antes ne'e tuir ona atividade hanesan iha nivel rejionál no sai ona manán-na'in. Depois sira-ne'e mak kontinua mai tuir tan sertame nasionál iha Dili. Ámbitu de komemorasaun 30 de agostu iha 2024, Ministériu Edukasaun, atividade de sertame ne'ebé mak halo ona iha rejiaun tolu, iha kompetisaun entre eskolas ensinu sekundáriu sira iha rejiaun leste, rejiaun oeste, iha mós sentru. Entaun, kompetisaun ne'e liu ona, i depois sira ne'ebé maka konkorrente ne'ebé mak manán, iha vensedór iha rejiaun sira-ne'e, sira ohin mai tuir kompetisaun nasionál. Ida ne'ebé mak Ministériu Edukasaun sei fó, sei iha osan, sei iha sertifikadu, i karik mós sei iha posibilidade lori sira ba vizita fatin istóriku sira iha Dili ne'e. Karik. Ona ita lalika haree ba osan, maibé ita haree liu maka motivasaun ne'ebé mak estudante sira iha, kuandu eskola ida kuandu manán, hatudu katak, pelumenus iha ne'ebá estudante sira ne'ebé mak fó atensaun ba sira-nia estudus, i nune'e mós sira-nia profesores ne'ebé mak di'ak hanorin sira, ho ida-ne'e mak ita haree katak sira hakarak tuir kompetisaun, i sira mós mai tuir kompetisaun iha nivel nasionál. I ba futuru, Ministériu Edukasaun hakarak atu kontinua ho kompetisaun sertame hanesan ne'e, iha nivel munisipál, nune'e mós iha nivel nasionál, i pelumenus ita hakaas an se bele fulan ida dala ida iha nivel de ensinu báziku, nune'e mós ensinu sekundáriu jerál. Ho ida-ne'e mak ami husu tebetebes média sira-nia apoiu para kuandu iha futuru ami, iha 2025, kuandu iha sertame hanesan ne'e karik, ami hakarak tebetebes atu koopera ho média, liuliu média televizaun sira, atu nune'e bele hasai kontinua informasaun sira hanesan ne'e ba estudante sira, ne'e mós hanesan meiu sira bele hasai sira-nia prosesu aprendizajen ne'e. Iha fatin hanesan partisipante sertame nasionál husi Eskola Sekundáriu Jerál Lere Anan Timor Lautém ne'ebé sai manán-na'in ba sertame ne'e, Eusébia Maria Fernandes Xavier, espresa sentimentu kontente tanba hetan primeiru klasifikasaun iha sertame ne'e. Hetan primeiru klasifikasaun a nivel nasionál. Durante ami-nia esforsu ba ida-ne'e, tanba primeira vez ami mai tama nasionál, ne'ebé profesór sira, la'ós ami mesak mak esforsu, maibé profesór sira mós akompaña, hodi fó materiál, bainhira ami férias, profesór sira la'ós toma materiál, ami bele kompleta ami-nia dezafiu, atu ami bele ba matérias ne'e iha primeiru anu, segundu anu, entaun matérias ne'e dala ruma sei okupadu, tanba dala ruma atu apoia ba, entaun profesór sira esforsu hanesan ne'e, fó hanoin fila fali kona-ba matérias sira ne'ebé liu ona, no sira koko mós atu fó hanesan dalan badak, dalan badak, hanesan karik matemátika, matemátika ne'e kuaze da prosesi naruk, profesór sira esforsu hanesan ne'e, matérias, dalan ne'ebé naruk sira halo sai badak. Matérias hanesan istória, jeografia, matemátika, portugés, inglés, relijiaun, fízika, kímika no biolojia. Enkuantu iha mós konkorrente sira ne'ebé mai partisipa iha sertame nasionál ne'e, mai husi munisípiu tolu, hanesan Manufahi, Likisá, inklui Lautém. No primeiru lugár iha sertame nasionál ne'e hetan prémiu ho osan hamutuk 750, segundu lugár simu dolar 600, no terseiru lugár hetan dolar 450, inklui sertifikadu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.